Živjeti kao sav normalan svijet. Jean Futrije. Da li je to želio? Da li je to živeo? Da li je mogao posle svega? Malo plavo. Mala konstrukcija u plavom. Mala noć. Mali mrak u velikom čovjeku. Nada. Arte informale, nedostatak forme, želja bez forme, nada, da nisu bile i da nikad ne budu forme, ludost, uniforme, raskidana tela, gomile zla. Ruke koje ne miluju, noge ne hodaju, glave same. Forma uništila samu sebe. Stvorio je umetnost bez forme da bi živio život bez forme. Njegov slavni umetnički period, taoci, godine 40. Rado bi on da nije bilo ni perioda, ni slave. Rat. Dobra nema. Straha i mizerije na pretek. Otišao i sakrio se među lude. Našao spas. Našao zid. Zid je delio lude i lude. Svet podeljen na lude i lude. Njegov svet. Samo urlici bola sa jedne i sa druge strane ujedinjuju ga u kraj. On je postao zid što ga deli. Deli ništa na dva. Njegov svijet. Nije ni svijet, ni njegov. Ni on više nije on. I ne zna da li je bio. Živjeti kao sav normalan svijet. Posle svega, posle čega, živjeti kao sav normalan svijet. Za posle. Živjeti kao sav normalan svijet. S kim? Za koga? Da li je mogao neko kao on? Da li to može neko kao ja? Neko kao ti? Živjeti kao sav normalan svijet u svom životu, u svom telu, u zemlji koje više nema.
sve